Wszyscy znacie taką pieśniczkę: poszła Karolinka do Gogolina, a Karliczek za nią jak za młodą panią, prawda? A ta Karolinka to persona, postać. I jest to sylwetka dinozaura, który kość została znaleziona na terenie Kocur w 1884 roku przez Ernesta Gerlicha. Oberschlesien ist mein Liebesheim. Dobry dzień, guten Tag. Nie mogłeś inaczej się z wami przywitać, bo jesteś we mieście Dobrodzień, guten Tag. I dzisiaj pokażę wam ta gmina. Pierwszy raz ze rajzą jesteś tutaj, w tak zwanym Śląsku Opolskim. Na tych ziemiach, które w okresie międzywojennym były po niemieckiej zajcie. Bo Śląsk Opolski to nic innego jak północne i zachodnie place Górnego Śląska. Proszę was, bo to będzie fascynujący tajlik. Ja już się raduję, a wy? Dobrodzień, po niemiecku Guten Tag. To miasto w Grysie Woleskim. W samym mieście kwateruje prawie 4000 mieszkańców, a w całej gminie prawie 10,000 person. Miejscowość była związana bez stulecia ze ziemią lubliniecką. Przed rokiem 1975 Dobrodzień należał do Krysu Lublinieckiego. W latach 1975-1998 miasto administracyjnie przynależało do województwa częstochowskiego, wcześniej do krakowskiego, a zaraz po II wojnie światowej do śląsko-dąbrowskiego. Po reformie administracyjnej w 1999 roku gmina Guten Tag stała się tajlą województwa opolskiego. Dobrodzień po raz pierwszy wspominany jest w 1279 roku. Prawa miejskie uzyskał w 1374 roku. W 1921 w Abstimmungen 79% mieszkańców zawelowała za Niemcami. Po potajlungu Górnego Śląska Guten Tag powstał w Niemcach, będąc tam najmniejszym krysem, Landkreis Guten Tag. Do gminy Guten Tag przynależą wsie Błachów, Blachow, Bzinica Nowa, Wilhelmshort, Bzinica Stara, Bzilic, Bąki, Bonken, Główczyce, Glowszczyc, Zwóz, Cwóz, Gosławice, Goslawic, Klekotna, Charlottenthal, Kocury, Kocuren, Malichów, Malchow, Kolejka, Hajne, Ligota Dobrodzieńska, Elgut, Guten Tag, Makowczyce, Makowczyc, Myślin, Miszline, Turza, Turzy, Pietraszów, Petershof, Pludry, Pluder, Rzędowice, Rzędowic, Szemrowice, Szemrowic, Warłów, Warlow, Dąbrowica, Dębrowic, Kolejka to jest leśniczówka, Marzatka, łosada leśno i Zwóz. We gminie żyją niemieckie Ślązoki, tak zwaną mniejszość niemiecką. W 2009 roku we gminie wpludzono niemiecko-gotka jako gotka pomocniczą. Bez to też na tabulach mamy miana we polskiej i niemieckiej gotce. Dobrodzień, Guten Tag, leży ponad 80 km od Katowic. Za mną Rathaus we Guten Tag. I no, coś ich mi tam nie sztymuje. Ta fana je na opak, pra? Nie modro-żółto, i no żółto-modro powinna być, pra? Tutaj, w tym budynku, przy ringu za mną, po 1945 roku był Urząd Bezpieczeństwa. Kaj polskie komunisty katowali autochtonów. Za mną neoromański kościół świętej Marii Magdaleny z 1854 roku, rzymskokatolicki. No ale pierwsza parafia i kościół stały tu już na zicher w 1311 roku, drzewiane. Spłonęły we XVII stuleciu, odbudowane w 1720 roku, zaś drzewiane, toż spłonęły we połowie XIX stulecia, no i nie skorzej postawiono ten kościół. Za nami drzewiany kościół świętego Walentego, Walencinek z 1630 roku. Wcześniej istniał tu większy drzewiany kościół, no ale
zbulony podczas wojny 30-letniej, zastąpiony tym kościołem. Ten wielokrotnie remontowany, szczególnie po II wojnie światowej, dzisiaj cmentarny filialny do Marii Magdaleny. Miał mocka szczęścia w 1846 roku ten kościół, kiedy to pożar strawił prawie całe miasto, ten drzewiany kościół się ostał. Za nami neoromański kościół Najświętszej Panienki z 1851 roku. Dzisiaj rzymskokatolicki, no ale przed 1945 rokiem wanielicki. Bo tutaj we Guten Tag było mocka wanielików, roztomajtych, luteranów, husytów i ten kościół jej im służył. Przy wyjeździe ze Guten Tag przy rondzie je Kirchhof, a na nim dwa Denkmale. Polskich wojaków, którzy w 1939 roku walczyli tutaj na zaczątku II wojny światowej z Niemcami, i wojaków radzieckich, którzy w 1945 roku tu przychodzili, jak oni to godali, wyzwalać te place, no ale wiemy jak było, tak richtig to je zniewalali. Lokalny żurnalista powiedział mi, że mam tu się karnąć. Czemu? Powiedział mi, że Farosz chciał zdekomunizować ten Denkmal. Ta gwiazda była zasłonięta, niedawno dopiero ją odsłonięto. I no, co mi powiedział? Dekomunizacja dotyczy wszystkiego i no nie obiektów takich jak ten, Denkmalów na Kirchhofie, grabów. I on bił się o to, co by było tak jak było, i powiedział mi taką historię, co spotkał tu pewno uma, która zapolała Kiercka. I on się pytał: paniczko, czemu wy tu Kiercka zapolacie? Przeca oni tu niszczyli, zabijali. A ona powiedziała: no wiecie co, panuczku, mój synek zginął na Ostfroncie we Sowietach. I mono ktoś mu tam Kiercka w tej Rosji albo kaś na Ukrainie dzisiaj zapoli. Tak samo ja zapolom Kiercka tym, którzy łopakują tam na Ukrainie, Białorusi albo w Rosji tych synków, którzy tutaj polegli, idąc w 1945 roku ze Czerwoną Armią. W parku stoi zamek, tak richtig pałac ze połowy XIX stulecia we sznicie neoklasycystycznym, odbudowany po wielkim pożarze miasta. Od 2001 roku jest tu hotel, park, hotel. Pierwszy zamek, mianowany Schloss Guten Tag, istniał tu już we połowie XV stulecia. No ale bez lata był licznie przebudowywany. No i tak jak żech powiedział, od XIX stulecia mamy taki sznit, jaki dzisiaj widzimy. Znajdujemy się w parku dworskim z XIX stulecia, a za nami jakże romantyczny landschaft. Źródełko, no potok, tak genau, no i most z 1610 roku, który kludził do zamku. W 70 latach za polskiego komunistycznego rozkierunka niestety zniszczono ten most, poszerzono go, no wtedy nie patrzyli na wartość historyczną i tak dalej. W 2007 roku jednakoż przywrócono pierwotny wygląd tego mostu i dzisiaj Guten Tag może się richtig poasić, że most tak stary, ponad 400 lat stary. Tutaj w parku dworskim w latach 1929-1945 stał Denkmal rzekającego wojaka, który wrócił z wojny. Szrajbnięte tam było po niemiecku: Wir beklagen 187 treue Söhne Guten Tags, geblieben in Weltkriege und in den Kämpfen die oberschlesische Heimat. Ja, tych, którzy
zginęli we I wojnie światowej i tych, którzy zginęli podczas Śląskiej Wojny Domowej albo inaczej wojny polsko-niemieckiej w latach 1919-1921. Było tu 6 tabulów z brązu, kaj szajbnięte były wszystkie nazwiska poległych mieszkańców Guten Tag. 3 tabule w 2007 odnaleźli. Wojoka, który był tu na Denkmalu, niestety nie odnaleziono. Obok mamy tabulę, kaj mamy szajbnięte nazwiska personów, które poginęły w I wojnie światowej. A co też trzeba wspomnieć, na otwarciu Denkmala w 1929 roku uczestniczył drogi nam Karl Ulicka, który bił się o nieprzynależność Śląska, śląski ksiądz i polityk. W uroczystości uczestniczył też były król saski Friedrich August III Wettim. Dzisiaj, będąc tutaj, chcę oddać zoca tym wszystkim, którzy poginęli, bijąc się o śląsko ziemia. Są na Kirkucie, czyli cmentarzu żydowskim, który powstał we XVIII stuleciu. Wtedy też powstała drzewiana synagoga, która spłonęła we wielkim pożarze miasta w 1846 roku. No, ale odbudowano ją w 1848 roku, 2 lata nie skorzy. Nie skorzy też wybudowano mykwa. Żydów tu było mocka, widzimy po tym Kirkucie. Mamy tu na macewach szrajbunki i niemieckie, i hebrajskie, i mono też jidysz. Są tu też macewy familii Stein. Familio Stein od Edyty Stein, która była Żydówką, a nie skorzy konwertowała na katolicyzm, stała się siostrą klasztorną i nie skorzy świętą katolicką jako Benedykta od krzyża. Kirkut jest zadbany dzisiaj i to mnie raduje. Zaraz już przyjechał żurnalista po mnie, to już stracił wątek. Co jeszcze trzeba powiedzieć, w Abstimmungen większość Żydów tutaj na Śląsku opowiedziała się za Niemcami. A synagoga za czasów nazistowskich została odebrano i sprzedano, a potem rozebrano. Są w Kocurach w gminie Dobrodzień, a gmina Dobrodzień, Guten Tag, słynie jako kraina dinozaurów. I o tym porozprawiał nam Kordian Dudek, który jest wybitnym znawcą od tych wszystkich placów. No, witam. Co mogę tu powiedzieć? Stoimy naprzeciwko dinozaura. No i jest to sylwetka dinozaura, który kość została znaleziona na terenie Kocur w 1884 roku przez Ernesta Gerlicha. I tak miał wyglądać. Jest to jedyny egzemplarz tego dinozaura na świecie, z tego gatunku w ogóle. Jedyne miejsce, gdzie zostało znalezione, to właśnie Kocury są. Poza tym możemy powiedzieć coś takiego, że oprócz Kocur, gdzie się znaleźli kości dinozaura na Śląsku, to jest Lisow, koło Lubinca i Krasiejow, koło Ozimka. Czyli to wszystko te place. A ciekawostka taka, co mało kto wie, że ten dinozaur tu lotu po tej ziemi 200 milionów lat temu. 200 milionów lat temu, a 250 milionów lat temu jeszcze istniała Pangea, czyli jeden wspólny kontynent. On zaczął się to rozrywać i Europa się kończyła jakaś na Wiśle. Czyli
A my jako Śląsk i dosłownie tak geologicznie, czyli cały ten Śląsk, my dobili do Europy z Afryki Północnej Kajsi. I na tym terenie mamy właśnie mamy inny klimat, inne złoża, mamy inne warstwy geologiczne niż reszta Polski. No i my sobie też jako Ślązoki też innej gliny udupieni. Ja genau. No. A żeście go dali, że to jest pierwszy dinozaur odkryty na placach dzisiejszej Rzeczpospolitej, Ja. a no i starszy, ja? No, Jak pierwszy dinozaur w ogóle odkryty na terenie dzisiejszej Rzeczpospolitej w 1884 roku już. I wtedy jeszcze nie nadali mu nazwy, bo tylko jednak kość strzałkowo odnaleźli i mieli dopiero w 1934 roku tam nadali mu nazwę, ale jest to jedyny egzemplarz na świecie w ogóle. Drugiego takiego, czyli jesteśmy Taki gatunek, ja? taki gatunek, jedyny na świecie z tego gatunku. Nie ma drugiego miejsca na świecie, gdzie by jeszcze jeden róż odnaleźli taki model tego dinozaura albo gatunek. No. Jesteśmy przy następnej tablicy przy ścieżce edukacyjnej, miejscu nazwane Karzonkę Queller, na cześć Feśtra, który tu był nad Feśtrem w latach 30. Z ciekawszych miejsc, to możemy tu pokazać te zdjęcia, jak to kiedyś wyglądało, a jak już nie wyglądało. Między innymi możemy powiedzieć coś takiego tutaj o tym miejscu, że tu się mieściło Heidrich's Room, odpoczynek Jadwigi albo zacisze Jadwigi, zależy jak to będzie tłumaczył to. Tędy podobno szła według naszych podań lokalnych tu legend święto Jadwiga na Kraków, a później na Warszawę, żeby uwolnić swojego chopa z niewoli od Konrada Mazowieckiego. I tu te miejsce, które zaznaczone jest na tym przedwojennej mapie niebieskim, w tym miejscu podobno odpoczywała Jadwiga. I za to coś zostało nazwane i ludzie pamiętają to ponad 400 lat. Z pokolenia na pokolenie Na to jest pokolenie, przekazywane, ponieważ ja? jeszcze zostało kilka rodzin, które rzeczywiście tu mieszkają od tylu pokoleń. I to wasza familia też od pokoleń mieszka. Ja od pokoleń tu mieszkam i tak przekazujemy sobie te wieści. Udało się coś uratować, chociaż to jest takie okrojone te wiadomości, ale aby coś przekazać następnemu pokoleniowi. Teraz są my przy dębie, który jest chyba 700 lat stary, ja? No, według tabliczki, która tu była jeszcze za Niemca, było ponad 700 lat, napisane, że jest 700 lat stary, no ale już Teraz go dają chyba 350. teraz już piszą oficjalnie 350, widać, że nas lub tutaj od młodzo, chyba nos też będzie trzymał tak młodo, no a tak już poważnie go dając do tego tematu wracając, ten dom 30 lata miał nadane imię Graf Schaffenberg-Eiche na cześć współmałżonka śląskiego Kopciuszka, czyli reszta się musi się tam przeczytać na ścieżce edukacyjnej. Co jeszcze mogę powiedzieć? Jest artykuł w Kreisbad Guten Tag z 1932 roku, jak dobrze pamiętam. I tam pisze coś takiego, pan Pytel, autor tego artykułu, że ludność miejscowo brała liście z tego dębu, zrywała, mieszała ziaroma i zakopywała to w jakichś naczyniach, w jakimś materiału lnianym pod tym dębem i z tego robili fajka, kurzyli to, tabaka do fajek. I pytałem się właśnie, po co to było robione, pani historyków, archeologów, i okazało się, że to jest czysto zwyczaj pogański. Sumy przy przesutych górkach, przy najwyższym szczycie, najwyższym wierchu tutaj w gminie Guten Tag, 279 metrów nad poziomem morza. Ja? I z czym to się tu wiąże? Co to tu jest? Ten najwyższy wzgórze się nazywa Przeklęte Wzgórze, a wiąże się tu kilka legend tutaj i z wojskami napoleońskimi i innych tam legend, ale ja się bardzo będę stroszył. Jedna z takich prawdziwych opowieści, która się tu wiąże, pod koniec wojny został tu wybudowany ziemianka, obiekt ziemny z drewna i podobno po II wojnie światowej od 1949 do 1954, to już na pewno,
był wykorzystywany przez lokalną tu partyzantka niemiecką Werwolfu, Schwarze Wolf van Hubertus. To jest fest zwiadowczy. U nas w Fest Kocurach, interesantny. ostatniego pana Makrosa zamknęli w listopadzie 1954 roku. O, Był zawodu piekarzem, tyle wie. i on był tym Schwarzwolfem też, ja? Ja też należę do tej organizacji. Co mogę powiedzieć o tej organizacji jeszcze więcej, to mogę powiedzieć tyle, że mogli się znać tylko po 3 ludzi do kupy. Każda trójka miała swojego przywódcy i znowu w tej organizacji mieli swoje skrzynki kontaktowe. Jak się jedzie na Olesno, mieli swoja radiostacja i funkowali na zachód, gdzieś tam chyba do organizacji wywiadowcy Galena, która była przejęta przez Amerykanów, i tam dawali informacje. Według polskiej Wikipedii jest 94 niby było członków, według dokumentów, według pracy magisterskiej było 180 członków tej organizacji, a według innych tam dokumentów jest po 270, więc dobrze by było kiedyś może ktoś, jakiś naukowiec, jakiś profesor to pracuje i dowie się prawdy. My wiemy to, co tu jest szczątkowe informacje, to co na przykład o rodzinie Makrosów, to później po aresztowaniu tego jednego była jeszcze mama i 5 jego rodzeństwa. Jeden z jego braci był w polskim wojsku. I ciekawa sytuacja, bo on nie odsiedział całego wyroku, tylko nagle ten brat został zwolniony z wojska i cała rodzina wyjechała. Szukając tam po internecie i grzebiąc po różnych wiadomościach, wyczytałem, że organizacja Galena poprzez niemiecki wywiad, amerykański wywiad wykupował członków Schwarzwolfu z Polski. Czyli wykupowali, płacili im gotówką i wykupowali. I to może świadczyć o tym, że człowiek, który był we wojsku, został zwolniony i mógł wyjechać na zachód bez problemu, więc to był taki jeden naoczny tutaj rzecz poświadczająca na to, że zostali wykupieni przez zachodni wywiad. Ja. Właśnie że z wojska został zwolniony i zaraz mógł wyjeżdżać i to z tych koców. Co my teraz przy krzyżu, kaj pochowane są wojoki niemieckie, ja? Ja. Jak to było? No, jak ruski front ruszył na Śląsk 20, to tu 21 doszedł patrol ruski, a na jednym końcu nocowali z 20 na 21 ruski patrol, kilku żołnierzy, a na drugim końcu wsi nocowali żołnierze niemieccy, którzy nie byli świadomi tego. I oni widzieli już ognie na artylerii na tle nieba w nocy, ale jechali w kierunku jeszcze rano, stanęli tego 21, to była niedziela, i oni stanęli i jechali w kierunku Olesna. Rano w czas, kaś o 4, prawdopodobnie może prędzej. Jeden z wartowników, prawdopodobnie kobieta, zauważyła ich tutaj i z tego ostatniego tam budynku, tutaj nocowali Ruscy, puściła seria. Oni mieli kołka przy sobie, to tych 2 tu zginęło, a 3 uciekło tym rantem tego lasu. Leżeli tu przez 3 tygodnie, żaden ich nie chciał pochować, no na końcu ich pochowali tutaj ludzie miejscowi. No i za to dostali wyjazd 14 lutego na Sybir, dostali bilet, byli wywiezieni stąd, było 5 osób z Koców wywiezionych, a ci dostali wieczny spoczynek. W latach 10 lat temu został tu ufundowany nowy krzyż, miejscowi ludzie tu ufundowali, jest płyta ufundowano, są dane osobowe, dalej spoczywają. Ernst Kuhn i Wilhelm Gelle, ja? Ja. I oni genau tu leżą, ja? Tu genau leżą dalej, a płyta jest po to, bo już była próba zrobiona tutaj, że tu są powstańcy śląscy. Czyli tak jak to godą powstańce polskie, to tak richtig to nie o Polskę sprawa bili się. Cała wioska wiedziała, że tu są żołnierze niemieccy, bo i Czerwony Krzyż niemiecki wiedział, i wszyscy, bo informacja poszła. I wszędzie chcą wcisnąć tych propolskich powstańców. A tu chcieli już zrobić taką powstańców śląskich, więc tablica jest umieszczona, nie wiem jak długo będzie, mam nadzieję, że długo będzie.
Za dewastacja, dewastacja mogił jest karana, nieważne jak to. Nieważne czy to był grup żołnierzy niemieckich czy ruskich, tak samo bym odbył. Ja, genau. Bo to się należy szacunek poległy. Genau. To jeszcze możemy wspomnieć, prosimy Was, co byście też zajrzeli na kanał lokalnego żurnalisty Aviceny, bo on o takich sprawach godo i wy mu tam materiały też dowodzie. Ja dowom, to by trzeba wpisać Avicena przez VIC, Śląsko Kronika, tam jest chyba 80 filmów. Bezwartościowe materiały, ja też oglądam. No, warto to oglądać, suby dawać i łapki w górę, tak samo na Śląsko Rajza. Wspomagajcie się nawzajem, te wszystkie kanały nie się zbierą. Którego dają prawda o Śląsku. O Śląsku nie się zbierą do kupy, nie się nawzajem pomagają. Bo wszyscy nas dzielą, a żadne się nas łączyć. Genau. Sumy we miejscowości Bzinica Nowo. Wilhelmsport po niemiecku, a po czesku Wilemu. Czemu to miano po czesku? No bo niemieckie już was nie dziwi, pra? Zaraz wam to wyekleruję. Znajdujemy się na jedynym w okresie woleskim husyckim Kirchhofie. Skąd się tu wzięli husyty? No, Śląsk, Czechy, Morawie i Łużyce tworzyli korona świętego Wacława we wstrzednich stoleciach. I husyty wandrowali, citali przed prześladowaniami, szukali bezpiecznego placu. W 1415 roku 6 lipnia Jan Hus, majster, został spalony na stosie we Konstancyi. Chciał zreformować kościół, no ale się nie udało. Spolili go. Tego 6 lipnia mamy narodowy fajer we Czeskiej Republice. Jest to richtig zacna persona, która jest do dzisiaj bohaterem narodowym we Czeskiej Republice. Potem po wojnie 30-letniej też husyty nie miały dobrze. No ale przetrwali jako kościół czesko-braterski. Nieskorzy w 1517 roku przyszedł Luter. I kiedy Hus był polony na stosie, to miał powiedzieć, za 100 lat przyjdzie łabędź, którego już nie powstrzymiecie. Ja. No i tutaj też dotarli husyty. Były to sudeckie Czechy pochodzenia niemieckiego. W 1903 roku we Friedrichsgradskole Guten Tag żyli i szukali, a skupina osadników szukała nowego placu pod osadnictwo. Zakupili ziemię przy Bzinicy, zamianowali ją Wilhelmsdorf na cześć niemieckiego kajzera Wilhelma I. Postawili 32 chałupy, 350 łoziem personów się skludziło, no i tutaj mieszkali. Wybudowali Kirchhof, na którym się znajdujemy, i kaplica, na której stoją dzisiaj ruiny. Przynależeli do wanilskiego kościoła we Guten Tag. Niestety w 1944 roku widzieli, co się dzieje. Druga wojna się kończyła, Sowiety tu przychodziły, no i husyty zaczęli citać Kaj do dzisiejszej Republiki Federalnej Niemiec i dzisiejszej Czeskiej Republiki. Kaj żyją do Teroski. Po 1945 roku wróciła tu jedna familia. Nie wiem, czy mieszka do Teroski. W 1961 roku odbył się tu ostatni pogrzeb. Zobaczcie, jaki fest zwiadowny plac mamy tutaj na Górnym Śląsku. Osadnictwo husyckie i Czechów, którzy tu zusammen ze Ślązukami i Niemcami mieszkali. Wszyscy znacie taką pieśniczkę: poszła Karolinka do Gogolina, a Karliczek za nią jak za młodą panią. Prawda? A ta Karolinka to persona, postać autentyczną. Tu mamy jej grab, tutaj na tym husyckim Kirchhofie. Ja, Karolinę Kleine, która przyszła na świat w 1884 roku i mieszkała we Friedrichsgrätz. I Friedrich Karlicek, bo to było familijne miano, a nie miano. Friedrich Karlicek 18 lat starszy od jej
łaził za nią, rozmiłował się we jej. Ona odciepła z Olety. Czemu? Bo był starszy, no i był też żeniaty. Nieszczęśliwie wzięła se większego chopa, on też. Ona wyszła za Józefa Krajci i nie skorzy pomienili familijne miano na Klein. Potem przekludziła się tutaj do Wilhelmshort. Między innymi Karlickowie zakładali ta wieś. No ale w 1940 roku jej dcera Elza miała 11 bajtlów, a Karlicek miał 8 bajtlów i jego syn Karl hajtli się. Ta miłość została spełniona w następnym pokoleniu. Jednakoż Karolinę nie doczekała tego ślubu, tej swadźby. Czemu? Bo w 1939 roku w czerwcu tragicznie zginęła. Została postrzelona od sąsiada, który wyszedł z giwerą, znerwowany, bo jego baba pojechała do Berlina na zakupy, a Karolina jechała koniami na wozie i nagle obraca się sąsiad i giwera wyszczela. Karolina ginie na miejscu, nie doczekała się ślubu, no ale doczekała się wiecznej pamięci. Pamięcie, którą je wyśpiewywano i na szczęście mamy zadbany plac jej pochówku. Grab, który tu został odrestaurowany. Myślę, że mało kto o tym wiedział. Ja o tym też nie wiedział. No ale wcześniej powiedziałem mi to persony, które tu mieszkają, a nie skorzej, że poczytał w internecie. Przyjedźcie tutaj do Karolin Klein i zawdy myślcie o jej, kiedy śpiewacie ta pieśniczka. Po I wojnie światowej i po Śląskiej wojnie domowej w 1921 roku mieszkańcy Wilhelmshort postawili dynkmal, którego pozostałości mamy tu, co by uczcić swoich pomieszkańców krewnych, którzy zginęli we I wojnie światowej i we Śląskiej wojnie domowej w 1921 roku. Dzisiaj niestety ino to się stało. Lokalny żurnalista wspomniał mi, że tutaj we Szemrowicach jest grab nieznanych wojaków niemieckich, którzy spoczęli tutaj podczas II wojny światowej. Co tu zwiadownego jest? Ufundowała to prywatna persona, o czym żech się dowiedział. Tutaj, spod tej kapliczki we Szemrowicach, byda się z wami żegnał. Kapliczka jest na Kirchhofie przy Nowym Katolickim Kościele i być może jest to fragment byłego ewangelickiego kościoła, no ale nie ma jeszcze dokumentów kościoła ewangelickiego, być może ewangelickiego, który się spolił, no i to ostało. Nie wiadomo, myślę, że lokalny żurnalista, który mnie tu dzisiaj kludził, będzie do tego w końcu dojdzie i tego mu winszuję. A ja wam pokazał inszy kącek Śląska, taki bardziej tu mental niemiecki, tabule, po polsku, po niemiecku, jeszcze mi brakuje tych śląskich szajbunków. Auto jedzie za mną, przede mną, za mną, tabule niemieckie, przede mną auto na niemieckich tabulach, za mną na niemieckich tabulach, godą kajoje. Bo tu kiedyś były Niemcy, do 1945 roku i to nie z przerwą na okres międzywojenny. I byda dali tu rajzową. Już mi się to tu podoba, już się raduje, już widzę, że tu jest ten inszy Śląsk. Richtig śląskie kolorowe, richtig śląskie roztomajty. Proszę was, byćcie ze mną, abonirujcie mnie, knefel, subskrybuj, bo co tydzień nowe filmy. Jeśli jeszcze żeście nie widzieli starych filmów i teraz żeście dopiero dołączyli, to obejrzyjcie się. Facebook, Instagram, filujcie mnie. To zaś Pyrsk.